Let's start from foundation. Okay. So this, we call this one foundation base plate. Okay. Base plate is a 300 by 300. So also this is channel. Okay. We call this one channel HB. We also call it H beam, 140 by 80. Okay. So also this is the 12 mm thickness. So also we check these things. We call it bracing. Okay. We use it to connect it together, so you can able to make it strong. That's why we dey put the bracing on it. Okay. Also, if you check this one now, we call it foundation rod. So foundation rod 25 mm. So some people are using 16, 20, but I always prefer to use 25 mm. So to make my work very strong and solid. Okay. So that's why. So also, we cast it 3 feet down. Okay. 1 foot come up. So we now connect it strand based on how this land be. There is water area. Yes, water area. Water used to stay here. That's why we connect it like that. We use beam on it. But if it is not water area, so we didn't do it like this. We just four leg. You don dey okay. Yes, just four legs. But based on how here be, we connect it like this. Okay. So we check the channel. Okay. It's very strong channel. So it's very strong one. They are using it in warehouse, in anywhere. So it's very, very strong and solid. Also, we check this thing, we call it angle iron. Okay. Angle iron is 40 by 40 by 4 mm. Okay. So we dey use it for the crossing and base bracing for heat. Okay. So to make it strong. Also, if we check up, we still put a channel. That channel, so is that place the tank is gonna sit. So Okay. that one is 100 by 50. Okay. 100 by 50. Also, you see a net for there, grate net. That grate net, it was very strong. It's very, very strong and thick. Okay. So it's 25 mm thickness. Good morning, good afternoon, good evening, viewers of Lagos and Ogun State Talk Show. Me wey dey talk to you, my name still remain John Osas. We dey one location for Lagos State. We come monitor the work wey one of our viewer give our brother. We ask our brother him name, the work wey he dey into, and the particular work wey we come check for this site today. So, Oga, make you tell our viewers your name. My name is Olutunde Shola. So I'm into welding work. So I build a gate, tower tank, so warehouse, iron roof, doors, and fence railings. So general welding. Okay, so anything concerning welding, na you dey deal on. Yes, yes. Okay. So, Oga, wetin you go help us tell our viewer wey don dey patronize you since? I use this opportunity to appreciate them for the trust they have on me, because a lot of people, they didn't see me, so they took my number through the platform, they chat me, so we conclude, and they send money to me. So I'm really appreciate for the trust they have on me. Okay, so our viewers, we join our brother say thank you for the trust wey una get on am and the job wey una give am also. So, Oga, so the person wey give you this work, na through the platform na he contact you? Yes, na through platform, yes. Okay. So, Oga, make you dey take us round. You say na tower tank na you do for here? Yes, yes. So where we go start from? Let's start from foundation. Okay. So this, we call this one foundation base plate. Okay. Base plate is a 300 by 300. So also this is channel. Okay. We call this one channel HB. We also call it H beam, 140 by 80. Okay. So also this is the 12 mm thickness. So also we check these things. We call it bracing. Okay. We use it to connect it together, so you can able to make it strong. That's why we dey put the bracing on it. Okay. Also, if you check this one now, we call it foundation rod. So foundation rod 25 mm. So some people are using 16, 20, but I always prefer to use 25 mm. So to make my work very strong and solid. Okay. So that's why. So also, we cast it 3 feet down. Okay. 1 foot come up. So we now connect it strand based on how this land be. There is water area. Yes, water area. Water used to stay here. That's why we connect it like that. We use beam on it. But if it is not water area, so we didn't do it like this. We just four leg. You don dey okay. Yes, just four legs. But based on how here be, we connect it like this. Okay. So we check the channel. It's very strong channel. So it's very strong one. They are using it in warehouse, in anywhere. So it's very, very strong and solid. Also, if you check this thing, we call it angle iron. Okay. Angle iron is 40 by 40 by 4 mm. Okay. So we dey use it for the crossing and brazing for heat. Okay. So to make it strong. Also, if you check up, we still put a channel. That channel, so is that place the tank is gonna sit. So Okay. that one is 100 by 50. Okay. 100 by 50. Also, you see a net for there, grate net. That grate net, it was very strong. It's very, very strong and thick. Okay. So it's 25 mm thickness. So some people are using plate or flat bar, but I don't. I always prefer this one for my client because e no dey rust. When water full, begin dey fall down, so e just no go stay there. Na so the thing go dey. So that is it. Okay. So the one tank go dey middle, the two go dey up. Okay. So if you check that side, we open that side. So if plumber wanted to put the tank, that's why we dey open that side, so they can able to follow that place, put the tank inside. Also, we check up, we put a brazing round for the guide, for the guide, for the For the tank. The top one. Yes, for the top one. So maybe water is not inside the tank, so breeze cannot carry it. Okay. That's why we dey put a guide on there like that, on there like that. Okay. Also, if you check this side, we put a ladder here. Okay. So it's according to space we have here. We don't have a lot of space here. Okay. So we work on, we just manage the space we have on here. Okay. So that's why, yes, that's why you put the ladder. Yes, that's why we put the ladder. They follow here. So they follow here. Okay. So they follow here. That's why I put the ladder there. Okay. So they follow that side. Okay. So because of the maintenance, but we no let him reach floor because of children. Okay. Because if that ladder reach floor, so maybe someone is not around, so children can able to climb it. That's why we dey short it here. It's only adults can climb it. Okay. Yes, sir. So, Oga, make we go the other side, make we from there show our viewers, make dem see the work wey dey here. Okay, small small. Make we from here show them, make dem see the way wey e be. Okay. Okay. So, Oga, wetin be the maintenance culture of this particular work wey you do for here? The maintenance is not much. It's maybe like 4, 5 years to this time, so they can repaint it. They can repaint it with any color, but this first paint is a antivirus, anti-rust paint. Okay. So it will not make it rust. That's why they use this one, silver. So it will make it prevent. So nothing will happen to it. Okay, the person can decide to use another, apply another color, as in another paint like this. So Yes, based on say we don first paint am this one. Nothing will happen to am. Yes, nothing will happen to am. Okay. Yes. So, Oga, this particular work, Yes. you fit still tell our viewers the load wey you dey carry? So this one I carry three tank, but madam say we should put two tank for up. Okay. So I'm the one that advised madam that let us add one tank on it based on the flat, based on the flat, so they can able to have a lot of water there. Okay. So I now add another tank, so making three tank. Maybe in the future they want still add, they can still add. You can still add another one. Yes, yes, the channel have the capacity to carry it. Okay. Yes, they can still add. Okay. So as this one dey now, e fit carry up to 10,000 liters. Yes, exactly. And nothing go do am. Nothing will do am. And we get the belief say everything here na quality. Na quality, yes, na quality. Okay. Nothing will do it. Nothing will do it. So, Oga, make you come this side, make our viewers dey see your face. So we don see the work wey you do for this our viewer, and we get the belief say na quality materials na you make use of. Yes. And we still get the belief say nothing go do this particular standing tank wey you do here. Yes. Okay. So, Oga, if our viewers, dem will need you make you come work for them for other parts of the country, especially the West, Oyo, Osun, Ekiti, Ondo, Ogun State, Lagos wey we dey so, and even Kwara, you fit go there go work? Yes, we go there go work. But the first thing is that we buy the materials, we fabricate the foundation bolt in our office. So we carry everything to site. Major work we carry to the site. Okay. Yes. So na the major work na site you dey fabricate am? Yes, exactly. Okay. Yes. So oga, you fit still tell our viewers in case they get this kind of project wey they wan do, how much this one cost? Based on how much they are selling materials for us on that time. So according to the rate, if the price of the materials go down, so we reduce the price. But if it is rise up, so we still add the price, we still add it. So that is it. And based on how the place is far, so this one now we carry it at 1.8. Okay, this one na 1.8 na e finish. Yes. This particular work with all the materials wey dey involved. Yes, yes. Okay. Yes. So at anywhere we can go do it. Okay. Yes. So oga, make you give us your phone number in case our viewers wan reach you. My phone number still remain 081 61 92 98 36. Again? 081 61 92 98 36. Okay. So our viewers all over the world, we thank una for the time una take dey watch our video and the motivation wey una dey give us. Make una no forget, anytime una give any of our person work, make una always call the number wey dey top of this screen for proper monitoring. Say God bless you all.